Ewe mukuzara n'umugabo ntamenye ngo wavyaye cyane ntiwavyaye. Umugabo wanje yagiye hasigaye intu kugira ivuke. Amaje yona nje gutora amahera, urabona ko amezi abiri aheze ukwezi kwa mbere naraje kuyatora ntimwayama. Amahera yiki Imbuze nayicaye amahera ndakuzanye mani numugora kuba karagwa amahera Autama bibiratu ndabitwara nawe twara Sigura cyane kuzanye twara tugora kanijira twara cyane twatarificu ucuzana ibyo by'intuze ipfa batagifite mu cyopfuko nyenye twara rero nzora bayukaca nzogura ibindi ehe nawe sheri nibiki Batwirukanye. Shefu. Numwana cyahabahamuka. Nabyanga ngo sindabironka baratwirukanye none bitanye. Numwana cyahamuka. Abaje mwa makoko atasika yanje. Ndiko yose basomo. Ahanye na byose. Just mugabo. Mugabo cyenda ko. Chakaye bucisi. Yes, none ko sigatsa kurondera ifite kujya mwiyarara. None ngire gute none? None nazatiriye nawe. Wewe wagiye ukigenda nyene batwirukanye. Towe mukama cyenda ko cyane chakaye bucisi. None woho byagenze gute tunaherutse mugiye ukazi. Sheri. Muga ntacu. Sasa rero. Jewe siniriwe ndashika byo ndabisakira. Bandangiye ikintu gikomeye. Kigiye ndakubatse. Hari iwanyu vuka. Nta mubosi nta mugwiza atunga numwe yoba ariyo ngo tuve muri izi ngorane. None nyamugwiza atunga cyagufasha ubundi bwoko. Warambwira yuko ariyo canka atariyo gusa. Bariyo mukibimba n'abagwiza atunga bahawura bari. Mbwira nta numwe woba utitsina woshobora gukikira. Jene mbere niruke maka ndondera itike ugende genda kugura umutina rose. Hari uwitwa Fiakeri. Fiakeri? Hari uwitwa Gogorino. No, ndora dufashe kinone ubuzima Fiakeri nibo bambwiye. Nene badufashije. Fiakeri nibo bambwiye. Uraza haba. Ndahazi nyene. Uraza haba. Aba haruguruzi waca numvuka. Yo! Yaba nagushobora nakwita ndakuterera cyane. None umuntu ntarangufashe kandi. Era ngomba mzara nta nibigomba nta n'ikintu na kimwe none umwana wenze mwakira mu. Sasa wewe cyaheze. Bambwiye yuko ufise umugore afise inda urumva akabonana n'uwitwa Fiakeri wabone ubu bukeni wacu tuzoba tugize gute tuzoba duseze oh yareka ivyo biraba nukuri kw'Imana bambwiye ndagasara kuraba gusa ndagasara wa upfa kuyaranje umubone wabone okay none wega ho nyene ugeje aho nyene itike ryo kugenda risharifa hetse ufiriza rero wowe bibiri yo tuzamukanira hanganira fuma ngenda kwitikiwane kwakwanya rero turabiyo mitwe yawe kwakwanya n'ugende turabiyo bihere Jenda agenda nta ngorane utamubona gute
aba haruguru zacu adaza akabari kaniniya na hoteli iriyo afise amahera menshi ndamuzi ngo akabari kiwe ngo kitwa ngo iki ndagupfinze ego akabari kiwe bakitwa Helena oya ntahuzi mwibanga kubera iminsi ari myinshi umwanya ntagenda muhira ni navyibagiye ni mwibanga kwakwa nyarutsa niyo tike nzuke ngenda je ndonke vyangombwa vy'umwana ntusubire mwiyarara ubukira heje je nguma ngaha ngenda kurindiriye ngenda nyaruka gasigaye iminsi ngaha indwi zibiri zonyene ntanakimwe turaruka reka ngende ndagiye Nyaruka. ndagiye yakinyesha nza gusura ndabe ko bompana bitanu ndazi umugore waje gishasha rero narabonye bose nabaramukije nabaramukije nababonye basha ndagenda neza ndabaramutsa n'icubahiro n'ikije bugufi wanashaka yagure n'akaranasi Fiake tugiye kubona umwana ateye imbere mu gakondo seri kasubira no kuyiba kandi kigomba gikemuke kandi kirakemutse Fiake twaramukanyije nyene ndagenda pore ndamuna mutera n'ikigobo arangwa n'akaranasi ndaki tugiye gukira ubu kiravuye mu induru Yogusha twubakisha inzu yiwacu nziza Yego gupanga tubitsemo Seri ivyo ntibambese ngo birafata Nanje urazi ko ndi mu kuvyara Yego umuti urakoze Mukama umuti urakoze Yaba bofte yendikoka rero ngaca ngende nyene pone nabaye boss Nese muri iyo berega ni muri iyo Shakira Muri iyo ndumva yuko nyene ni hatari mu kubyara n'umugabo ntamenye ngo wabyaye cyangwa ntiwabyaye umugabo wanje yagiye hasigaye kugira ipfuye none ng'umwana afise amezi 2 none imana ngiye kubaho gute amahera yo gupanga ntayo fise na rasiyo none imana yanje n'ibiki umugabo wanje sinzi ngo ariho sinzi ntakiriho naherutse yagiye sinzi ngo bigeze ngaha karibu sawa mahoro nje gutora amahera urabona ko amezi 2 aheze ukwezi kwa mbere naraje kuyatora ntimwayama nje gutora amafaranga y'amezi 2 urabona ko aheze ukwezi kwa mbere urabona naraje kuyatora ntimwayama siho yarari umugabo wawe none nubu ntaraza kujya mu mahera yiwanje nukuri ibibazo ndimo sinzi kuvuga ibibazo seretse n'ukundi aha ndarusha nini saha sinzi ko akiriho sinzi ko yapfuye sinzi na kimwe ndamurondeye no kwifone kuba bosi yakorera bambira ngo yaratashe ntarashika none urushe uruhira mu rugo rw'iwanje waje kuyipango utazi ko uzoshobora kuronka yo kuyima none ko nari nzi ko agiye gusafira kurondera uduhera none vyase ko ataha babarira basi rero sinshobora kwihangana ukwezi kugira gatatu kuko umwaka urabona turawutangwe wa 2026 ukabana mutampa amafaranga mwe muramviramo je nirondera ubutangurana n'umwaka mushasha wa 2026 basi nundindira ukwezi guhere ndayironderere ubundi bakandi ndakira ndabe ko nokora karara sinshobora kwihangana reka nanje burya ndagontone ngo ndagupangiye burya naje abana bakenera gufungura mabuja none vyukurikanya kuba wanje kwambira n'uruyo yavyukuri nje ntera nja hehe birabe hugupfa umukoresha telefone umurondere kandi telefone ndamurondera bose bambwira ko bamurungitse bwaratashe ahubwo ndaza ko bamwishe kubera yari muri Tanzania naho barakunda kwica aha je sinumva kumbiza je nk'umusa azoza je ndazi ko azohemukira mu gasho kandi mwese muzinjira ndumva yo n'amanyanga mwe karibu sheri nono naze muvugane ingo muvuga
tuvugane je sinemera kwanga hari reka pfa hasi Uta. Bashimanira kote. Basha ngomba ndo abakufata ntiwiruke. Wahano. oya niwizane je sinemera kwanga hari uruyoya waruntanye ingo Ahubwo rero mabuja. Urase gukumve. Wowe wari wabyutse wasenze. Twariko tumuvuga ari mu nzira y'isarara. ari umenye uko wisigurira nagomba nandare mbere ndakuramutse naho mbona umenguje nabi ari naravyaye bayintana baza gusinza ivyaha nisumene rayirose Mbere ya byose muca. Manzuma amafaranga y'inzu jewe ndabavireho nigire nibandaniriza. ewe naravyaye bayintana baza gusinza ivyaha nisumene rayirose wabonye se wewe bosi baranteye iceri Wabonye se? ibitengehera ubu ndaguza wabonye se iyo nabona ifi ya kera nyene n'ifi ya kera raho wewe urazi igitsina rimwe carico ndazi n'umuhungu yo mana Wamuze. Manzuma amahera jewe ngende. umviriza uje cahetse Caheze gute? umugore wanje ko yabonye ifi ya kera Inzu yanje warayiguri. umugore wanje ko yabonye ifi ya kera jewe cahetse ivyo bindi navyo ja kuhanje Genda rero mubwire mutama baha amahera je mu ndiho inzu yanje nigire. utera ubwoba Sa? ahubwo naza twinjire nyene twivugane Genda mukoresha umwanya jewe mumbwire jewe nivire ngaho. Reka mfise akazi kenshi nk'ubu nubona ko ndi mu rudandaza je ndiko ndanyara. ntanagiye wabonye ivyo nzanye umugore wabonye ivyo nzanye ivyo umugore nibi Nagatenga sisime nayo ndagomba ivyo nibi nagatenga nako nakajya kivyo mabuja wabonye waragwaye vyagenze wewe banye ntakabona dufata neza imyaka ingahe maze mu gahinga Jewe no mugabo naheruka ampangira akomeye. None byarahindutse yarasatse. reka wewe birangira kwihanganye Yampaye nkaho. Sikakirabaye. Asha nabaza amakuru. ngiye kugura umuduga ubu nyene ngiye kumuboza wowe nakubwiye ntiwihangane igihugu narakizaniza amezi abiri vyaye hama ndasatira ubundi buryo none ko nakaja agaragara none nangare nuko Uta. Jewe reka ngende ubanza uruhuke. Ejo je nzogaruka. Uzosanga wayatevye. umviriza Sawa. ruhuka ntaruhuka Yego. genda ubwire ahubwo n'abandi bose kimutama cahetse kuko Mugabo ndababwire jewe. yarabonye ifi ya keri wabonye aba navyo mwana hari umwana nk'ujya ari bwafasha Uja hano mu kirimba harateye imbere. Dusigaye twamamaza na bamuzehe bavuye akeri bose. Ni hatari hubwo reka ngende wewe. abiwe nugende hamera Ejo uzosanga mwayegeranije. dukora ibiharuro byose turagera ukuntu muzehe ifi ya keri yamarika mu bantu reka kandi ujya nugende n'umukirisu urazi yama gusenga ari murayi kandi adasha mukadoni imodoka tuyo Ndakumva. ko natombe nkabona vyaye umuhungu Sawa. kandi nk'umubosi urabona ava mu bwoko nyene bw'abafi ya keri neza Oya kabisa sa nawe neza n'amaso hose n'umunwa byose niwe. naba ukuguru kwiwe Yewe nta mwana nkundi je nari bwavyare ntufate nabi reka madamu agenda kuri biharuro vyose utafumuka mu bindi murayi ingo rero twinjire twivugane Sawa rero je ndagiye mwebwe uzomenyeshe ejo. rero nangora Sawa. ubu caheze Sawa nangora. kandi nugende ridoga Oya.